Mongato ambiri tikusatira bwino kuti lero pa 13 February 2026 ndi tsiku limene mtsogoleri wa dziko apita mu nthalika anakatsegulira parliament kumeneno parliament imeneyo ndi ya chaka cha 2026-2027 ndi kumene kuja paja mtsogoleri wa dziko wayankhulapo mfundo zimene akhale akusatira mu zaka zimenezi kuyamba 2026 mpaka 2027 pa Chingerezipo amazayankhula kuti sona. Ndi tikatsata bwinobwino kuti speech ya mtsogoleri wa dziko ikayankhulidwa akayankhula mtsogoleri wa dziko kumakhalatu ma spin-off anthu amakhala kuyankhula zosiyanasiyana kuipanga analyze speech ija nimenenso ayimvera. Komano ku chipani cha Malawi Congress Party amene amayankhula chipani chimenechi amene otundi amayi Jesse Kabwera ayankhulapo pa zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko ndi akunena zona kuti pachambiri tinaonanso kuti Kabwera anali ku parliament komweko ambiri ndithu aku chipani chimene cha MCP anali kumeneko omwe amaoneka ngati nkhuku zodwalatu chitopa kumeneko tikaona zithunzi mene zimazungulira makamaka zimene zikuzungulira masamba mchezomu zimene zikusindika makamaka ndi zimene ayankhula a Jesse Kabwera akunena zona kuti pa zimene ayankhula mtsogoleri wa dziko apita mu nthalika zikuoneka kuti zilibe mayankho ogwirika bwinobwino ku mtundu wa Malawi makamaka pa mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Ndi atchula maili yangapo akunena zoti padakali panopa boma linabweretsa misonkho imene kuvulaza kwambiri Amalawi kuphatikiza pamenepo ndi kuti kukwera mtengo kwa mafuta a galimoto zimene zapangisa zona kuti mitengonso ya katundu pa nsika ikwere kwambiri. Kuchoka pamenepo azakambapo nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party makamaka amene ali aphungu a nyumba ya malamulo akuti ku chipani cha Malawi Congress Party amayembekeza zona kuti apita mu nthalika mu sona yawo mu speech yawo ayankhulapo nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa makosana amene aja. Komano akuti anali ozizimuka odabwa kwambiri kuti mtsogoleri wa dziko wangoyankhulapo nkhani zosemphanaso ndi zimene iwo amayembekezera kuti mwina atakha kudzudzula kandi kuti polisi kandi kuti ndani okhuzidwa kumbali ya zachitetezo kuti anthu amene mwina asamangidwe ndi zina zotero nimene ayankhulira a Jesse Kabwera kuphatikiza pamenepo akunena zona kuti pa zonse zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko sizingabwerese mayankho ogwirika bwinobwino ku mavuto amene akukumana ndi nzika za dziko la Malawi potengeranso kuti mtsogoleriyo sanafotokozere bwinobwino kupanga clarify kuti mfundo zimenezo azikhala akuzipanga implement kapena kuzikhazikisa modani ndimene akuonera a chipani cha Malawi Congress Party kuzera kwa amene a Jesse Kabwera. Ayi ndithu makosana titha kwamvesesa bwinobwino a Jesse Kabwera potengera kuti ali kumbali yotsutsa boma ndi mwina sangathe kuvomereza zinthu mene zikuyendera. Komano pa chilungamo tikaonanso zimene akuyankhula anthu masamba mchezomu kuphatikizapo mmodzi mwa mamembala a chipani chimene cha MCP a Sylvester Ayuba James akunena zona kuti zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko Professor Apita mu nthalika zimenezo ndithu wayankhula mosathirapo shuga wina aliyense kapena kukomesera mwa njira ina iliyonse wayankhula ndithu mawu opanda chigamba ndi amene aonera amene a Sylvester Ayuba James kusiyanisatu ndi anthu ena aja achita kusindika pamenepo kuti kusiyanatu ndi sona zimene ena ake ankayankhula ndi kuti mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party mbuyomu Dr. Lazarus Chakwera pamene anali mtsogoleri mukutsatira bwino ino kuti mbuyomu pamene angabwera ndi sona kumene parliament anabweratu ndi sona yabodza kwambiri zambiri zinali zabodza zimati kupita pa ground zinthuzo ndi zabodza anayankhula zinthu zambiri kwa basi ambiri ndithu amatsutsa ngakhale ku parliament komweko anthu amachita kutsutsa kuti mtsogoleri akunenatu zinthu zabodza kumapeto wake zinthu zochititsa manyazi tinaona kuti Lazarus Chakwera anayamba kupanga withdraw zina ndi zina zimene zinali musonamo. So practically anthu akutha kuona zimene chipani cha Democratic Progressive Party usogolero umenewo ukuchita ngakhale nkhani ya misonkho imene amayankhulidwa ndi zoona misonkho ndithu ikusenda Amalawi zimenezo zonse tingakane komano pa zinthu zambiri zimene zikuchitika mdziko la Malawi anthu akutha kuona kuti pali kusiyana ndithudi kupanga compare ndi imene ulamuliro umene uja wa chipani cha Malawi Congress Party unalili makamakaso potengera ndi period imene makosana amene a chipani cha Democratic Progressive Party akhalira mboma. Tikakamba nkhani ngati zakusowa kwa mafuta a galimoto panopa sitikuonaponso kuti anthu akukhala m'makiyu kumavutika kuti afuna mafuta a galimoto ngakhale akunena zoti akwera ndi zoona sitingatsutse mafuta ndithu akwera tikapanga kombeyaso ngakhale ndi maiko ena anthu ndithu tinaona posachedwa ku Zambia azitsako mafuta a galimoto kunonso tinaona pakati pa kuti abungwe limene la mmera
amazatulutsa chikalata chimene amanena zoti afuna kuchita mkomano akambirane bwinobwino aone za mitengo ya mafuta galimoto kuti ngati nkotheka kandi kuti atsitse mitengo ya mafuta amenewo. Koma nonseti kuza zoti anabwera ndi conclusion pa nkhani imene kuti atsitsa kapena mtengo ukhala omwewo ndi imene anayankhulira anthu amenewo. Overall tikakambaso za inflation taona kuti mtsogoleri wa dziko ku parliament musona imeneyo amazakambaso zona kuti ndi khumbokhumbo lawo kuti inflation ayitsitse ndithu ifike pa 20% anakambapo za GDP pamenepo projection yawo yabwino kwambiri. So ndi zinthu zambiri zimene kuti tifotokoze ambiri mudziona bwino ambiri tikudziona tokha zinthu zimene zikukhalira. Anthu akadandaula tinaona ma protest amene ali pakati pa nkhani yokhuzana ndi kuyendayenda kwa ministers taona amene apangira act mtsogoleri wa dziko wangonena zoti kuyambira ndikuti tsiku limene atusa chikalata chimenecho palibenso zongoti yakali nduna zonse zathera pomwepo. So overall ndikuti amunthalika amatha kumaunikira bwinobwino madandaulo amene nzika zikumapereka komanso kumatha kupeza mayankho ogwirika bwinobwino pa nkhani za madandaulo amenewo. Ndi akabwera anazakambapo nkhani imene timakamba yokhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party akuti amayembekeza zona kuti apita munthalika muzoyankhula zawo akambapo nkhani yokumangidwa kwa members amenewo makamaka aphungu a nyumba ya malamulo. Komano kunena zoona paja nkhani imeneyi apita munthalika anayankha kale kuyankhatu a Lazarus Chakwera mujamu ankanena zona kuti ayankhulana pa nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa anthu amenewa ndi ankanena zona kuti ngati pali maumboni kati anthu amenewa anapalamula milandu awena ndithu kuma ndi malamulo. So zikudabwisa kwambiri kuti akabwera ubwerabenso ndi mfundo yomweyo imene iyankho lake anapereka kale mtsogoleri wa dziko amayembekeza zoti mamoti aziyankhula mfundo zothandiza kuntundu wa Malawi azikabweresa mbwerera ngati zimene zifatu zimene zone mbwerera zinthu zonoti ndi zachizukire kuti anthu anapalamula milandu. Komanso tikatsira bwinobwino pa zimene anayankhula akabwera masiku angapo apitawo ankayankhulato kumauza kuchipinda kwa chipani chimene cha MCP otsatirake kuti asamalowerere pa nkhani zokhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu aku chipani chimenechi akuti ndi zowawa kuti anthu amenewo sanadye nawo ndalama zimene anaba akuluakulu amenewo amachula ndithu ma billions amene akuti akuluakulu amenewo anaba kusonyeza kuvomereza kuti ndi zoonadi zakuba zimachitika akuluakulu amenewo anaba ndithu. Komano munthu anavomereza kusereku azikabwera nokumaza yankhula zonena kuti hayi mtsogoleri wa dziko amene ayankhulapo zichani anthu munachita kuvomereza sonoka kuti no anthu amenewo amaba ndithu anaba misonkho ya Malawi zomweso maumboni ndi okwanira ndithu ambiri takhati kuna nkhani zake mene zimayendera maumboni kumaziwika bwino kuphatikizaponso mu nthawi yawo pamene ankalamulira nkhani zokhuzana ndi katangale ndi ziphuphu kuba ndalama za boma zimachita kuoneka ndithu kuti izi zili motere ma newspaper pena paliponse zimakhala zilipo. So mwina tingomvesesa a Jesse Kabwera akuyankhula polengera kuti ali kumbali yotsutsa boma sangavomereze ndithu kuti zimene zikuyankhulidwa zimene ayankhula apita munthalika zambiri mwa izo amatha ndithu kukwanirisa makamakaso potengera ndi zimene anayankhula mbuyomu mu nthawi ya kampeni zina mwa izo zambiri tazoona ndithu kuti zinachitikadi. Tikayankhula za secondary zaulere anayankhula panopa anthu akupita ku skulu ana akupita ku skulu secondary to zaulere kukwaniritsidwa. Nkhani yokhuza njala aliyense akumavomereza kuti zinthu zinasinthadi chimanga anthu amene amatha kuthamangathamanga amatha ndithu kukwanisa kupeza kokandika bhigiri moyo ndithu kumapitirira. Mbuya muja business imarivuta chifoti ndalama so zimasowa tikagulisa kakochepa kuti tikagule chokudya siba kwanira koma panopa tikuona kuti zibwino so anapeza 5000 tikagula ufa kapena olo kachimanga kuyezesa tikadya siba tikakhuta. Nde mutenga wanu ndi otani opita kwa president wa dziko lino akuonani apo mwauzanji a professor amene akuonani padakali pa ndipo ine ndikungoyamika professor kuti atiombola mu mavuto amene tinali nawo chifukwa anthu fedeli nali mu munyengo zowawa ndipo ndikupemphera kwa Mulungu kuti Mulungu atsogolere apitirize paka 2030 eji anga sine sikana ndine nzimayi koma munyengo zimene madusa muzipani zinasi ndadusa munyengo zowawa kwambiri moti olopemphero langa ndinalopempha kuti kodi Ambuye ukutilolera kuti tikhati kuyenda kumeneji koma Mulungu amamva foti watipasa mtsogoleri amene timamufuna mkati mwa moyo wathu. So tingomvesesa ndithu akabwera pa zimene akuyankhula potengeraso ndi mbali yomwe ali nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zona kuti akabwera akuti sakuona cha nzeru china chonse chimene apita munthalika ayankhula ku parliament pamene masegula parliament imeneyo
Ngati maganizo amenewo alipo fotokoza mu comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndiye zitha kufikirani mosavuta.